Asik, asik, asik. Apa sih? Eh, gua mah nyanyi untuk pucuk di cinta, Neng Siti pun tiba. Eh, Neng Siti mau kemana ini? Ih, ke depan, Bang. Ada SIM-nya nggak? Apa tuh, Bang, SIM? Surat izin mencintai Bos Opang. Tadi dia barusan ngomong apa nih? Apa? Coba. Iya, bisa aja lu tong sampah. Ah. Udah, gua pinggirin dulu. Ah. Lagi sih sepeda ditaruh di jalan. Bodoh, ah, jalan-jalan kita. Ini urusan gua. Suara gue. Saya ini dia, Bos. Lu ada kakak lu gimana? Gua ini dulu ya. Ya udah, bos, bos. Kenapa jadi bos? Oh, urusan gua dulu ini. Bos jelek juga ini. Untuk jauh. Bodoh, bodoh, bodoh. Mana sih? Mau ke warung, Bang. Warung beli apa? Itu disuruhnya beli beras. Kirain beli cinta abang. Bodoh, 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 bodoh. Bodoh. Baik. Ah, emang begini dah adanya. Gombal mulu sih, Abang. Udah, Neng Siti cabut aja. Neng Siti, abang anterin aja ya. Nggak ah, Biar bisa aman, sendiri. biar aman, pokoknya aman sama Ngomong aman-aman aja tapi dikacang ya. Bodoh, bodoh. Udah, kalian berisik. Ya. Bikin pusing tau. Eh, Neng, dari Aduh, tadi nggak Neng. lihat apa sih bos kita cakep-cakep ini? Apaan cakep dari mana ya, Bang ya? Hah? Mau ke warung buru-buru suruhnya. Nanti ketemu abangnya di bengkelan Neng Siti. Ya, Oh, duluan ya, suruhnya, Bang ya. ya. Hati-hati, hati-hati. Banget. Lu mau? Wah, parah bos, parah bos, bos. Lu Asem banget. Ya udah akal ini sunat nih. Ayo. Sudah gua kali. Waduh, waduh. Ah. Ya udah, mau ngapain lagi? Capek gua nih ah, fokus. Sini lu. Sini. Ngapain ya? Capek bos sudah Ntar gua mau jogging dulu. Ya, soalnya kenapa itu begitu-begitu, Bos? Aduh. Tes tes tes, coba coba. Udah, bener. Nanti dulu gua ambil dulu tau lu. Udah, aman. Nah, ya, udah. Cepet, mau ngapain kita ini? Nih gua mau nyari Rohim lagi nih. Rohima itu. Iya. Romi Rohima janda kampung. Iya. Waduh. Iya. Yang agak-agak melehoy tapi jangan. Emang sampai Udah, Nih, Bang. nanti kalian Iya. semua jadi kayak itu dah. Iya, nih, ribetnya jadi urusannya ya. Iya. Lu ngapain? Intinya lu cari dulu dah tuh si Rohim dah. Gua udah Bentar kewalahan dulu. nih. Capek gua sama Ucum gak ada gunanya si Ucum. Gua masih sengsara, Bos. Lu ngapa gua tanya? Gua ditonjok kemarin benjol sama Rohima Kumunglo itu. Ah, lu nya aja yang lemah. Weh, lemah-lemah lu kan lihat nih, gua maco bet nih. Coba gua tes nih kalau dia maco nih. Ayo. Suara apa tuh? Ya, jangan lu dia. Nah, sekarang Cek, nih. cek. Dah, bener, suara. Udah, bener-bener bos, siap. Intinya lu tetap sama dia nih. Sama dia nih, sama dia nih. sama Tapi yang dia. bener lu, Sama dia. Cuk. Lu juga. Lu juga, lu juga. Lu Kan udah maco gua makanya, bilang, gua udah makanya. bilang sama lu, Rohima Kumunglo itu yang janda kembang kampung ini. Sama kayak lu dong ya. Bodoh, bodoh. Wah. Anakku, maafkan bapakmu. Ayo dah. Dah lu sono lu cabut cabut dah lu. Sono. Ada ongkosnya kan nih, Bos? Iya. Tenang kita intinya mama. Kalau udah dapet dah, kalau udah dapet sono lu berdua lu. Alem lu. Iya. Jadi kita apain kerja tuh? Ayo kita rejengin aja ya. Rejengin tadi kan kita kejar bubur. Ya. Yuk. Jangan sampai lolos lagi berarti itu dia. Udah pasti, udah pasti, udah pasti, udah Yuk, pasti, ayo. pasti. Kita kemana Yuk. nih? Sono, Bang, sono. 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 Sono, Yuk, ya. ayo. Gojek. Udah, kabur ya, kabur ya, kejar dulu. Kenapa kabur? Apaan ini? Gojek. Lu kan masuk kita. Ya, ayo, ah. Lu ayo kita. Awas lu ah. Awas, awas, Lu jangan macem-macem sama gua lu. Macem-macem apaan? Gua kagak macem-macem, so tau lu macem-macem apaan lu? Apaan? Gua ada rahasia nih. Mau gua bongkar lu, ha? Bongkar, bongkar bangunan lu. Rahasia apaan nih? Udah lu diem aja. Ah. Lagian Ya, lu gua kan pengen tahu gua juga. Iya, dia pengen tahu. Kepo. Emang gua kepo. Apaan sih? Udah lu diem. Emang apaan? Lu ada masalah sama gua emangnya? Eh. Lu perlu lu ya. Lu udah Ada. ngerjain gua lu kemarin minta uang gua. Buktinya lu kerja kan di situ. Kerja apaan lu kerja? Oh, enggak percaya gua lu gak kerja. Itu kan tempat bangunan. Kan ada bosnya gua yang kemarin tuh. Bukan salah gua, salah dia. Bukan salah gua itu. Pemborong kata lu, pemborong, pembohong. Itu pemborong itu. Udah, gua nggak mau tahu pokoknya. Nggak mau tahu, nggak mau tahu. Balikin duit gua. Nggak mau. Bukan sama gua, sama bos gua. Lu nggak mau balikin gua. Apa? Lu nggak mau balikin duit gua. Nggak mau. Bodoh. Apalagi sih pegang-pegang. Udah diam lu dulu. Nggak mau. Lu nyamar jadi bengkong palsu kan? Apaan sih? Ah. Mampus lu. Mampus lu. Lu tahu dari mana? Gua tahu Rohim. Bang. Aduh, udah kemarin gua mau cari aja tuh si Rohim. Mana nih? Lu udah dapet lu. Cari, Rohim lu cari, tangkap dulu, cari dulu ah. Bodoh. Lu mau apa jadi? Sekarang urusan kita sini rapat. Apaan? Mumpung Lu orang nggak ada. sokul lagi. Udah sokul aja lu. Mumpung orang nggak ada yang tahu, cuma kita berdua nih. Apaan? Kalau gua sih nggak apa-apa, gua pergi ah. Oh, jangan dulu. Lu pergi-pergi aja. Ya Intinya udah. tenang, nanti gua ganti. Tapi gua gantinya 50 juga ya. Ya udah, dua kali lipat dah. Harga diri gua. Oh, dua kali lipat. Nggak mau gua pergi ah. Oh, tiga. Oke, tiga. Tiga. Tiga ya. Dikit banget tapi. Tiga loh, lumayan loh. Buat lu beli es krim. Boleh deh, boleh. Yaudah, tapi cash ya sekarang. Nih. Apaan gua enggak. Kan tiga. Gua cabut ah. Ah, jangan dulu. Lu mah bejat lu Seriusan hidup lu dong. mah. Awas aja lu kalau lu masih bocor lu bogem lu. Kagak. Nih, Rahasia. cepet. Rahasia aman terkendali, oke? Oke. Nggak ada tambahan nih. Nggak ada bodoh, pergi lu, pergi ah, pergi. Pergi sono. Duit gua hilang. Awas lu. Gua juga lagi nyari juga, Bos. Lu? Gua belum ketemu sampai sekarang. Aduh, susah banget tuh orang tuh dicarinya ya, gua. Lu ngapain lu? Berani lu 2 lawan 1 nih, hah? Hah? Emang gua tunggu lu, gua. Berani. Lu. Lawan lu, lawan. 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 Lu mau makan nggak? Mau, Bos. Ya udah tunggu aja dulu, ntar gua kasih makan. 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 Hancur ini. Udah disunat ini, udah disunat. Kemana lu? Mau kemana lu? Kemana lu? Mau kemana lu? Mau kemana lu? Kemana lu? Hajar bos. Ayo. Bos. Rasain lu. Makin pisan. Ampun, Im. Ampun. Ampun, Im. Ampun. Ampun. Bantuin gua sini, bantuin. Bantuin gua sini. Bantuin gua dulu. Gua kejepit nih pala gua nih. Gara-gara si Rohim nih. Ayo udah cepetan, sini. Sini. Ya, ilah ini kejepit ini pala gua nih. Lu ada aja sih jadi bos ngerjain doang lu. Bos nyusahin banget tuh, lemah banget tuh, tolol banget lu. Bukannya nyusahin. Jangan tenaganya gede banget. Gua dikerjain mulu sama lu lu. Bener apa? Aduh, sorry, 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 bos, sorry, bos, sorry, bos, sorry, bos. Ayo, ayo, cepetan, ah, apa lu? Ayo, ayo. Action. Action. Ada yang kering aja, Pak, tenang aja. Intinya mah tenang aja. Emang mau beli apaan sih? Mau apa? Cut lu. Sorry, apaan sih? Kiprol. Kiprol, Kiprol. Kiprol. Keep, and action. Action.